Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Due also to limited studies, hindi pa kita makahambal sina, no? But it has no, wala pa na naman gina-consider nga may effect siya. So meaning, ang babae nga wala man siya nakabalo, kung nagabusong siya or may plano siya sa pagbusong, pwede siya gihapon nga magpa-immunize. Unless probably nga full naging nga nabaluan, nga nagabusong na siya, so ang hambal ko kagina, at least i-keep naton nga hindi lang anay siya mag-expose sa vaccine for the first 3 months sang iya pregnancy. But wala siya sang contraindication even if may plan siya magbusong kung gusto siya magpa-immunize para ma-protect siya sa severe or serious effects ng COVID-19. So sa infertility, hindi pagid kita makahambal gid, no? Because of limited studies. Just like similar to pregnant patients during sang ila pagbusong kung magpa-immunize sila. So I cannot really tell nga nagakos ang vaccine sang infertility because ever since wala man kita sa mga vaccine nga nagakos ang infertility problem so far. So ang aton diri target has nothing to do with the fertility probably of a person, be it male o kung babae o kung lalaki, because ang target naton is to protect against infection.